Hello guys, ngoluk company ru isé okokko duri édém skip momapé kaligo polaje. Katok bulu metekang. Ngo dohon kamahon baru. Kaik dan metekang. Metekang katok. Room dung baru. Room ong. Kaluk tok baru. Telung kada jaga kere telam. Company heli. Kada company. Company dher dung ako. Dher company ong ako. Kal to bulu pa. Telu company mo pamna. Lu sabam dem gadaran sulla rak baru. Bulu putola abo. Gitil gitok. Katil lutok baru. Skip mapa. Kudu pahar birak baru. Sangal kaya. Kal putok baru. Company ong. Atas ong gindo. Kato. Suliong jaga puse. Ge puana gele company le. Dek tani rung. Company de, company de, alim kedung kubung. Ngolu Mising tani gipak padungku. Ngudung sura. Upang o gídakkung company sok gílenna gídakkung company sém katok baro. Tulu katok kal kapungai lama. Boria boria busung lelega ta kintu. Katok tusung bat kiri. Company sé ara ara idak. Okkom nyamula sida company sé dikdun. 128 tanggur katok. 128 ta. 27 tanggur bar. Company ong, company ong 128 ta de. Katok bar. Deko digolpé langge mabong baru.